Ya gɔaa ci lɔcdä tɛth, ɛn gatdun Gatruec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ ruac mi thuɔ̱k kiɛ mi gɔaa mi cä ben kɛ jɛ. Mi go̱o̱r yɛn Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia jɛ liŋ. Ruac ɛmɛ wek kä Nuäär kä ŋuan diaal kiɛ Nuäär kä kɛɛl. Kä ruac ɛ kuɛn ɛmɛ, ti nɛy kɛ project mi ci nɛy operate, nikɛ kɔr pɛn tha̱a̱ŋ bäkɛl. Cɛ lɛt bä gɔaa bä. But kɛ riwdun kɛnɛ ŋa̱c yɛn nɛy kɔn te kä social media. So project dɛ cɛ lɛt ci nɛy bärɔw ci nɛy kɛ jek. Guämɛn walɛ ci nɛy go̱r tunu nɛy bi nɛy luɔt project käda. Go̱r nɛy wä bia jɛ liŋ a gɔaa Nuäär community. Kä dee liŋ bä ko̱r tunu nɛy bia lɔcdun bia jɛ pal piny. Kä can jɛ liŋ bä la duŋ tɛth kä luaac kɔn ci gak kɛ kui̱dɛ. Guämɛ ci nɛy project ci nɛy ka̱m raar. Kä duɔ̱p ɛn käm nɛy project raar kɛ jɛ a kui̱ relationship. Relationship ɛmɔ lɛt ɛ kɛ kui̱ nɛn ti kä Western world kɛ nɛy ti kä Africa. Guämɛ ci nɛy go̱r ɔ tunɔ nɛ mi ji̱n nyam ti kä Africa wanɛ mɛ go̱r i̱ wut mi ti kä America. Go̱r nɛy ji̱ bi nɛy contact. Mi ji̱n wut mi ti kä Africa wanɛ mɛ go̱r i̱ ciek mi ti kä Western world. Go̱r nɛy ji̱ bi nɛy contact. Kɛ kui̱c dɔ̱ŋ mɛ mi ji̱n wut mi ti kä America go̱r i̱ nyam mi ti kä Africa wanɛ mɛ go̱r nɛy ji̱ bä bi nɛy contact. Mi ji̱n ciek mi ti kä Western world go̱r i̱ wut mi ti kä Africa wanɛ mɛ go̱r nɛy ji̱ bä bi nɛy contact. Jɛn ɛ luɔt project käda. Kɔn ci nɛy rɛl kɛ ɔ tunɔ nɛ ca nap scam. Nɛy ti go̱r nɛy kɛ bä cikɛ nɛy ti bi na scam. Kɛ relationship bä tɛmɛ ca bɛc. But tëëkɛ nɛy ti go̱r ɔ tunɔ nɛ bi nɛy kɛ luäk kä community ci kɔn luäk nɛy na. Mɛn an cɛ jiök tunɔ nɛ project da tëë pɛth bäkɛl. Guämɛ ci nɛy nɛ bärɔw ci nɛy kɛ jek, but walɛ ci nɛy go̱r nɛy kɛ lat yɛ. Bɛ lat cu nath guämɛ. Mi ti kä America. Ram la manager kä America, gat mi jal Kuno Pany Bot. Gat mi jal Kuno Pany Bot, jal ram la manager kä America. La tunɔ nɛ mi ci rɔ lɔŋ bɔnɛ. Bi Kuno bi attack ki bi contact. Guämɛ kä wec mi cɔal Australia, ti nɛ gat mi cɔal Muɔ̱c Bicok Gak. Gat kɛl mi ti kä Australia. Yɛn nyir Australia diaal go̱r bia rɔ kun rɛl kä. Bia Muɔ̱c bia contact. Nɛ mɛ ni a strong projects. Ɛnɔnɔ. Guämɛ kä Canada. Mi ji̱n ciek mi ti kä Canada. Ti ni gat mi jal Cuɔl Gatluak Tut. Gat mɛ gat mi ti kä Canada. Bi gat jal Cuɔl Gatluak Tut bi contact. Guämɛ. Guämɛ ti kä UK ki ti kä Europe kɛɛliw. Ti ni gat mi jal Däbuɔl Cuɔl Kɔŋ Col. Gat mɛ gat mi ti kä UK ki kä Europe. Mi go̱ri bi contact. Nɛ mɛ ɛ project mi di̱i̱t mi ci nɛ jakä strong kä ci nɛ moc kɛ ni di buɔ̱m buɔ̱m. Ci nɛ jakä ba project mi thuɔ̱k pac. Bi ni gaat ti kɔn tin ti kä Africa kɛnɛ gaat ti kɔn ti kä America mɛ bi ni kɛ luäk. Bi ni ran bi ni kɔn a jac bɔ gɔaa bɔ ram mi tëë jɛn. Ram mi di scam ni na. Inɔ kä ba go̱r ba ŋa̱c bä mɛn ci manɛ. Kɔ kɔn gaat ti thil ni rɛ ko bi ni man kɔ bi ni kɛ kuɛn. Nɔŋ ni wä tun ni bi ni man kɔ bi ni kɛ kuɛn. Inɔ ko tamɛ tɛ tam gɔaa ji̱n bä di cieŋ mi di̱i̱t di ni kuɛn bä. Kä di wurɔm bä bi cianɛ bä gɔaa bä. Ko di in yio̱k wä cam kɛɛl. Nɛ mɔ a mi ci ni rɛl kɛ tunɔ nɛ bi nɛ yik la lɛt. Ɛ project mi di̱i̱t mi ci ni rɛl kä. Ba ram la chairman ɛn Gatruec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r rɔ jɛ. Jɛ ram la chairman di̱i̱t ɛn dɔ̱ŋ ku gat ku kɛ lɔ bi sior. So go̱o̱r wä tunɔ nɛ bi ni contact mɛn yɛn gat bä nɔ. Guämɛ ci ni rɛl kɛ tunɔ nɛ mi ji̱n gat mi go̱o̱r ci kä Western world. Bi kɔn a ti kɛ wuɔk. Ɛnɔ la ɔ bi puɔ̱ny bi kɔn biɛl a gɔaa. Bi ti kɛ wuɔk pay. A nyɔk bi siit bi tuɔk kɛ tim kɛ yo̱ cie mɔri. La bi tem kɛ siit kɛ yo̱ cie mɔri ɛ bɛ pa̱a̱r puɔ̱ny du gɔaa. Kɛ yɔ mun ni bi nyuɔ̱th nyam mi yɔ bɛ gɔaa. Kui̱c mi bo̱c ni go̱o̱ri ji̱n ciek ɛmɔ. Mɛ gap a ti thi̱n. Ci nɛ diɛɛr kɛ ɣöö ci dɔ̱ŋ. Ɛnɔ, project mi ti lel nɛ mɛ. Ɛnɔ, kɛ go̱n ɛ tɔ̱ bi lel na bi tɛth community ci jɛn. Community ma bɛ cop kɛ dup ti go̱o̱l. Can yɛ guic nɛnɛ. Tɛm mi ci gat mi ti piny guäm mi ci wä kuɛn ji̱n ci mi ti kä Western world ci no̱ŋ nhial. Bɛ ci man bɛ kɛ luäk. Kä run mi ci naŋ kä Western world bɛ mi gɔaa bel kä Nuer community. Kɔn ci duɔr guic rɔŋ kɔn Nuer. Kɔn cɛ la rɔ tunɔ nɛ gaat cikɛ jiɛ kuɛn kɛn man di̱ni. No, ɛ rɔŋ. Bɛ nar yi kuɛn. Ko generation ma wee nhial bɛ dup ti go̱o̱l. Banɛ yi kuɛn, a banɛ ti gɔw banɛ kɛ lät kä community. Ɛnɔnɔ. Ɛn tunɔ nɛ kɔn ci dual kɛ rɔ kɔn. Can rɔ kɔn contact. Ɛmɛ mi ci nɛ tok kɛ gua̱th mi bɛr. Kä ja thi̱n tɛmɛ cɛ ku lɛt ɛ gɔaa. A jɛn di lar jɛ mi cit kɛn mɔ. Bia tekɛ mal. Kɛnɛ kuäärä Kuoth ɛ yɛ yuɔp yɛn diaal. Cua dual. A raan kun ɛ contact. Ni mɛ project mi ci lɛt. Tɛ nɛ pɛth bakɛl. Cɛ lɛt kä cɛ ti gɔw cɛ kɛ lɛt. Kä thilɛ ram mi ci raan ni scam ji̱ diɛn. Ɛn bia tekɛ mal cua guic rɔ̱ŋ kä raan ci nɛ kuɛth. Mi ji̱n gat mi go̱r mi gɔaa ku contact ni ɛmɛ dhit kä bi di bi lath kä less. Bia te mal.